يا حبيبي يا حبيبي أما ليلة قاليا يروماني راكلي قاليا ناقرات وقرشين يروماني راكلي قاليا كادا ديكن кръвно вазден бут мангете овен Кајне шанс. Кралицата не ражда. Много ја копирате. Анди махала у Грчин и Галя хај му келпе лајфо. Тумен со дилявон Бутман гене Галя понеже ви обръща внимание, а Тумен мислин че мангел Тумен мадилярен ман, мукен ман те живи на васар мангаваме. Каблу Кирил Тумен наред. Ама леле Галя и романи ракли Галя на град у Грчин Сиек, киек, ка ачувел кон си Тумен ге виновно кајне сом свободно со мангав ка керавка ни кастар ни дарав ни ладжав Самангав, леса капирав Тумаре джувля Наштите авен ме цъкне наяте Штото е Галя и си Будгоги. Галя е момичето, която си стои за думите си. Ето ви го това от мен, от Галя, да ви е за урок. Окадар